Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сара исколлегацәа ишәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Усутә визитла Москва иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла Ахада иусбарҭаҿы аиԥыларақәа мҩаԥигаран дыҟоуп. Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи руааԥсыра ацхыраара рыҭара аус еиҳа-еиҳа аҽарҭбаауеит. Аԥсны раԥхьаӡа акәны афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа ирызку ашәҟәқәа ԥсышәала иҭыжьуп. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа визитла Москва дыҟоуп. Урыстәыла Ахада иусбарҭаҿы акымкәа аиԥыларақәа мҩаԥигаран дыҟоуп Аслан Бжьаниа. Абри атәы аанацҳауеит Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа апресс-маҵзура. Иара убас Москва дыҟоуп Аԥсны адәныҟа политикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынба. Аминистр иазгәеиҭоит Урыстәыла амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа рԥылара Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқаррабжьаратә еизыҟазаашьақәа рылацәажәаразы. Абри атәы аанацҳауеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра амедиацентр. Ишдыру еиԥш, Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа инапынҵа инақәыршәаны, ареспублика абиуџьет аҟнытә Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи ацхыраара рыҭара аус 300 000 доллар азоужьуп. Уи аԥхьагьы атәыла ауааԥсыра ацхыраара аизакра нап адыркхьан. Уи уажәы еиҳагьы амҽхак арҭбаауеит. Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи иҟалаз адгьылҵысра иахҟьаны иҭахази ахәра заузи рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Аҵыхәтәантәи адыррақәа рыла 40 000-ҩык иреиҳауп. Ас еиԥш арыцҳара ҳтәылаҟны иаразнак ақәҿырҭит. Еиҿкаан агуманитартә ҟазшьа змоу аусмҩаԥгатәқәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аофис хадаҿы иаартын ацхыраара аизакырҭа. Ҳтәыла ауааԥсыра, абизнесуаа, еиуеиԥшым аиҿкаарақәа уҳәа зегьы арахь иааргоит амаҭәа, афатә, ажәтә, ашьҭаларҭатә ааҵәақәа уҳәа зда ԥсыхәа ыҟам зегьы. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа инапынҵа инақәыршәаны ареспублика абиуџьет аҟнытә Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи ацхыраара рыҭаразы иазоужьуп 300 000 доллар. 100 000 доллар дәықәҵахоит Ҭырқәтәылаҟа, 200 000 доллар Шьамтәылаҟа. Ҳтәыла араионқәа зегьы активла рхы аладырхәит агуманитартә цхыраара аҟаҵараҿы. Араионқәа рҿы еиҿкаауп аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҟәшақәа. Уахь досу илшо неигоит. Хаҭала Гагра араион ԥаралагьы, фатәы-жәтәылагьы ацхыраара ҟанаҵеит. Аҳәынҭқарра ԥарала иҟанаҵаз ацхыраара иадҳәаланы асоциалтә ҳақәа рҿы ирацәамзаргьы ианырҵо акомментариақәа ухаҿы иузаагом. Аԥсуа диаспора ахь инхо аҩтәылакгьы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аума, иуадаҩыз аекономикатә ҭагылазаашьа ҳанҭагылаз аума ацхыраара ҳарҭон. Ажәлар ирылшо ҟарҵоит, аха аҳәынҭқарра иазурыжьуп, иашаны исыԥхьаӡоит. Ҳәынҭқаррак аҳасабала ҳара ҳшышьақәгылаз, ҳара агәи агәаҵәеи шҳазҭоу, ҳара рыцҳара иақәшәаз дшеилаҳкаауа атәы зҳәоуп аҳәынҭқарра иалшазар. Сара ирацәасшьаӡом, егьмаҷасшьаӡом, уи аҳәынҭқарра иалшо уа дара ирбап, аха иашаҵәҟьаны иқәнаганы иҟарҵеит ҳәа сыԥхьаӡоит, избанзар, Анцәа ҳҭоумыргылан иахьа ахьҭа иҟоу, амлакра иҟоу, ачымазара аҿкы ашьҭахь абри аҩызара рыцҳара иҭагылаз, хымԥада, агәцаракра аҭахуп. Аибашьра анцоз Аԥсны, Ҭырқәтәыла ҳауаажәлар инхо шаҟа еидкыланы маҭәеи, ҩытәи, фатәи ҳзаарҭиит, уи ҳхаҳаршҭыр ҟалаӡом. Аиаша сҳәап, сара имаҷымкәа Ҭырқәтәыла ианысҵахьеит, ҳара ҳахьнеиуаз аԥсуаа ахьынхо акәӡамызт, аҭырқәцәа ахьынхозгьы рыцҳара иақәшәаз ацхыраара иҭахуп ҳәа ҳәаны иҳацхрааз аҭырқәцәагьы ҟалеит ҳәа. Уи ҳхаҳаршҭыр ҟалаӡом. Ҳара иаҳуалуп. Акы, адин, ҩба, ҳара еизааигәаны инхо ҳауп, ҳҭоурых ҳхаҳмыршҭып, ажәытәгьы ыҟан, аҿатәгьы ыҟан. Уи ацхыраара ацкы ууроуп есқьынагь, убасҟаноуп ауалшәара захьӡу. Ҳазхазҵаз Шьамтәыла инхо ҳауаажәлар, аԥсуа жәлар ахьынхо аҳәынҭқарраҿы изныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳцара, уи ус имариаӡамызт ҳа ҳазхаҵарагьы, политика цәқәырԥа адунеи аҿы иҟоу. Убри иааины ҳазхазҵаз, убра иахьаланхо ҳажәлар, ҳажәлар Анцәа аизҳара риҭааит, аха ҳажәлар уи аҳәынҭқарра иахьынхо аҿы ҳаҭырла иахьазыҟоу, ҳара зныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳцаны иаҳбахьоу рҭагылазаашьа агәахәара иаҳнаҭо, урҭ зцынхо, ҿаҵак ача зыцеиҩызшо, урҭ ацхыраара рыҭара ҳара иҳақәнаганы иаҳуалны исыԥхьаӡоит. Дасу илшо, дасу иламыс ишиҵанаҳәо. Шәанаџьалбааит, абри асоциалтә ҳақәа рҿы иаха саԥхьон, исзыршомызт, аиаша шәасҳәоит. Иҳахьи ҳарҭ аԥсуаа? Ҳара ҳгәы ахаҳә ықәыжьны, аҩнқәа ҳрыҵажьны ҳаҟоума иахьатәи амш азыҳәаны? Арыцҳара иақәшәаз, ҳара ҳажәлар идарагьы атрагедиа рыхьит, избанзар, иара абри иахьыҟалаз аҭыԥқәа рҿы адыгцәа ахьынхо, аԥсуаагьы Ҟаисыр ҳәа иахьыҟоу, убра аделегациа Аԥсны афырхацәа, анацәа рхеилакқәа сыманы сцахьеит сара, Сҭампылынтәи уахыки-ҽнаки амҩа ҳанын, убраантәи аҟабарда ҷкәын даан абра дҭахеит. Убри иан лҿы ҳцоит ҳәа ҳцеит, убра ҳабжеиҳараума, ҳара ара шаҟаҩ ҳаҟада? Аҳәсақәа, ахацәа, ахәыҷқәа ҿаа-ҿаауа, ҳара ҳауаажәлар уа инымхозаргьы, уаҩык иаҳасабала ҳара ҳпроблемақәа нырҵоит. Иахьа ахәыҷқәа, иахьа уажәраанӡагьы раӡгара иаҿуп амнахьиа абарҭ еилаҳаз аҩнқәа рҿы. Ҳара ара аҩнқәа ҳамамзаап, Анцәа диныҳәаат абри арыцҳара иҟалаз азыҳәан Аслан Гьаргь-иԥа абри аҩызара арыцҳара дахахаҵгылаз ҳаԥсуаа имҳәаӡакәа, иҟаиҵаз закәи, ҳара аҩнқәа ҳамаӡам ҳәа ҳақәгылеит. Абас еиԥш, згәы цәамсоу ауаҩра ҳалаӡамкәа зегь ҳаҟоу џьыршьоит, убри ауп сыгәы иалоу. Иаарласны иӡбахоит адгьылҵысра ахьыҟалаз агәыҳалалратә еидара адәықәҵара азҵаарагьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынба ааԥхьара ҟаиҵеит Шьамтәыла ажәлар рышҟа, рыԥсадгьыл аҿы иҟалаз арыцҳара ӷәӷәа инамаданы. Абри азы адырра ҟанаҵоит аинформациатә маҵзура «Спутник Аԥсны». Ааԥхьара ҟаҵоуп англыз бызшәала. Dear brothers and sisters, first of all, allow me to express Ҳаҭыр зқәу аишьцәеи аиҳәшьцәеи, Аԥсны аҳәынҭқарра ажәлар рыхьӡала, Шьамтәылатәи Арабтә Республика ажәлар гәык-ԥсыкала шәыдашшылоит, ҳагьшәыдгылоит. Шьамтәыла иҟалаз адгьылҵысра акырӡа ҳгәы ҳнархьит. Ҳара иаабеит зықьҩыла ауаа шҭахаз, ахәрақәа шроуз. Имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳалаԥш рхуп, насгьы ҳаиашьаратә жәлар ацхыраара шәыҭаразы азнеишьақәа азаҳԥшаауеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Шьамтәылатәи Арабтә Республика Ахада Башар Асад ҭелла даниацәажәа нахыс, иашьашәало аусбарҭақәа агуманитартә цхыраара адыргаларц, насгьы Аԥсны Аҳәынҭқарраҿы Шьамтәылатәи ахәыҷқәа ршьара рықәлара иазкхо обиектқәа раԥҵаразы адҵа риҭеит. Атәыла арыцҳара ӷәӷәа ианҭагыла, ареспублика иқәынхо ауааԥсыреи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи аԥаратә хәыԥса аизгара иалагеит. Убри инаҷыданы, Шьамтәыла иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра ацҳара ажәҳәарҭа агәаҟра иақәшәаз ауаа излауала ацхыраара рыҭара ишазыхиоу аанацҳауеит. Ҳара ҳазхәыцуеит иара убас зҭагылазаашьа уадаҩу Шьамтәыла иқәынхо ҳаиашьара Аԥсныҟа риагара азҵаатәгьы. Аԥсны инхо ҭаацәарақәак еиҭымхаз ахәыҷқәа рыдкыларазы агәаҳәара аадырԥшит. Ари апроцесс, ҳәарас иаҭахузеи, иҭҵаатәуп. Аусгьы адулатәуп изықәныҟәо азакәанԥҵаратә базаҟны. Аԥсны Аҳәынҭқарра ахшыҩзышьҭра дула иазнеиуеит ҳаиашьаратә жәлар Шьамтәылатәи Арабтә Республика амадара азҵаара. Ҳаизыҟазаашьа акәзар, есымшааира иазҳауеит. Иҳабжьоу агуманитартәи акультуратәи зыҟазаашьақәа рыцҵара, иара убас ахәаахәҭра-економикатә усеицура ҳазыхиоуп. Уи апотенциал ду шамоу агәра ганы ҳаҟоуп. Ҳажәларқәа ирыбжьоу аизыҟазаашьа иҵаулоу аҭоурыхтә шьаҭа амоуп. Шьамтәыла 19-тәи ашәышықәсазы ииасыз зықьҩыла аԥсуаа рзы ҩынрас иҟалеит. Урҭ рахьтә ирацәаҩуп зыхьӡ нагахаз политикцәаны, культуратә усзуҩцәаны, иара убас арратә усзуҩцәаны аҟалара зылшаз. Иаҳҳәозар, аинрал Мадмуҳ Абаза, аинрал Уалид Абаза, аҳақьым Аҳмаҭ Кәыҿба, Шьамтәыла жәлар рхеилак алахәыла Џьансеҭ Казанба уҳәа егьырҭгьы. Арҭ зегьы еицырдыруа уаахеит Шьамтәыла еиԥш Аԥсны аҳәынҭқарраҿгьы. Аԥсны аҳәынҭқарра мрагылара ааигәатәи амшхәаԥштә аҟны ихадоу арегион Шьамтәыла иахьаҵанакуа аконсультациақәа рымҩаԥгара хшыҩзышьҭра анаҭоит. Ҳаҭыр зқәу Шьамтәыла ажәлар, аколлективтә мраҭашәара имҩаԥнагоит ҩбара злоу астандартқәа рполитика. Урҭ политикатә зхәыцрала Шьамтәыла ацхыраара адыргалом. Ас еиԥш иҟоу, зегь хзырбгало арыцҳара бааԥс, иарбанзаалак аполитика анымԥшуазароуп. Ари атрагедиаҿы аидгылареи аусқәа напдыркреи ираамҭахеит. Ҳаҭыр зқәу Шьамтәыла ажәлар, ҳаҭыр дула ҳшәызнеиуеит, бзиагьы шәаабоит, шәыҽшәырӷәӷәа. And we love you. Stay strong. Аԥсуа наука аҭагылазаашьеи аҿиареи ирыҵаркуа азҵаатәқәа ирзааҭгылан аԥыза-министр Александр Анқәаб имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Уи ашҟа инаԥхьан Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәбеи, аҳәынҭқарра ахада инапаҵаҟа иҟоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Виачеслав Чрыгбеи. Аминистрцәа реилазаара асаит адырра злаҟанаҵо ала, анаукатә еилазаара ахаҭарнакцәа ргәаанагара рҳәеит аҳәынҭқарра аҿынтә ахылаԥшра ӷәӷәа зҭатәу ахырхарҭақәа рганахьала. Аԥыза-министр аилацәажәара иалахәыз ирабжьеигеит Аԥсны анаукатә усбарҭақәа иақәу ргәаанагара аздырхиаразы, анаҩс уи ахархәара аҭаразы. Аԥсны раԥхьаӡа акәны афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа ирызку ашәҟәқәа ԥсышәала иҭыжьуп. Урҭ авторс дрымоуп атехникатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Александр Чамагәуа. Амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит хә-усумҭак рӡыргара иазкыз аиԥылара. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Александр Чамагәуа акрааҵуеит аԥсуа бызшәа аҿиаразы хықәкыс иҟаҵаны афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа ирызку ашәҟәқәа рҭыжьразы аус рыдулара даҿижьҭеи. Раԥхьатәи иҭыжьымҭа акьыԥхь-абеит 2006 шықәса рзы, иара агеометриа иазкын, иара рҵагатә цхыраагӡан. Убас аҭыжьра илиршеит хәышәҟәык, дара зегьы аматематика иадҳәалоуп. Аусумҭақәа аԥсуа бызшәала амҽхак арҭбаауеит. Автор илиршеит аматематиказы ииҳәарц ииҭаху аԥсышәала аҳәара, арцәажәара. Иаԥҵоуп ажәа ҿыцқәа аматематиктә ҵакала. Ара ицәыргақәҵоу аусумҭақәа рахьынтә хышәҟәык автор иара ихарџьала еиқәыршәан, иҭыжьын, уи ус хылԥшыда ауаҩы дзавсуам. Ҩ-шәҟәык аҳәынҭқарра ацхыраарала иҭыжьын. Александр Чамагәуа иҳәоит иара дшыбызшәадырҩым, атехника иадҳәалоугьы аԥсышәала ицәажәо шәҟәқәа шыҟам. Ашәҟәқәа реиҭагара иҽаназик, иҟан еиуеиԥшымыз ауадаҩрақәа, аха ихықәкы наигӡеит. Сара схы иҭызҳәааз ажәа еиҭагақәа ыҟаӡам, дара зегьы ҳбызшәа иагәылызгеит, иҳәоит Александр Чамагәуа. Саухәаԥшит рҵага шәҟәы. Аха рызегь аиҭагарақәа абри атеоремақәа иалшо збоит ҳәа аиҭагара салагеит. Агеометриа мыждарас иамоу абырзен бызшәеи алатин бызшәеи еиҳа ирацәоуп. Егьырҭ аурысшәа ажәақәак алазаргьы уа рацәак ыҟаӡам. Саналага, шықәсык аҟара саҿын, аԥынгыла аанаҭан адоуҳа иансзыҟамҵа санаԥхьа, аԥсуа бызшәа цәаханы уа акымзарак ҟамлеит. Агәаанагара снаҭеит атәым бызшәа ражәақәа, ажәларқәа еицырзеиԥшхаз ажәақәа, аԥсуа бызшәа иаднакыло даара имаҷуп, сҽазысшәап, акыр сзеиҭагозар ҳәа. Салаган ус саналага атеоремақәа, атеорема Лазба Борис ианисырба, уара сзуҳәеи, иҳәеит, уазнеит рацәак угӡам, апҟа ԥшаа хоуп, теорема. Уа ааигәара сыҟан, иара исыҵеиҳәеит абас ажәа ԥшӡа. Иаԥсуа ажәоуп. Ажәа аидара уҭар, иныҟәнагауан. Агьырахь абызшәа аиҿартәышьа мамзар акы иаҿамгылозар ҳәа иԥхьаӡаны абас. Аурыс-аԥсуа, аԥсуа-аурыс афизика-математикатә жәар, аматематика ахәбатәи акласс азы ицхыраагӡоу, аматематика аԥсышәала арцәажәара, уи алагамҭа уҳәа ашәҟәқәа зегьы ахьхьаҳәа аԥсышәала ицәажәоит. Иҳәатәуп иара убасгьы, аԥхьаҩ еиликаарц азы урысшәала еиҭаган ишану. Ашәҟәқәа рӡыргара иалахәыз иазгәарҭон аԥсуа бызшәа аӡыргаразы арҭ ашәҟәқәа рҵакы шдуу, уи аҿы Александр Чамагәуа иџьабаа шырацәоу. Зегьы атерминқәа идыруан, абри азанааҭ иадҳәалоу, абарҭ зегьы ихы иархәаны абри ажәар ҟаиҵеит. Даара интерес ду аманы. Еиҭах ара ихала еиҿикааз ажәақәагьы ыҟоуп. Ажәақәа урҭ еиҿикааз, урҭгьы аԥсуа бызшәаҿынтә иаагоуп. Ашьагәа даԥсыуоуп. Абни иҟаиҵаз атермин аҵакы иацааиуа иҟоуп. Даараӡа интерес аманы иҟоуп, аиаша шәасҳәап. Анцәа иҟаиҵаат абри иаԥхьаны ҳҿар, ус рымҳәои аԥсуаа, аӡахьы ашьҭахь игьежьуеит ҳәа, игьежьны аԥсышәала ицәажәо арҵага шәҟәқәа ҟало Анцәа аҭагылазаашьа ҟаиҵаат, убри ауп исҳәарц исҭаху. Егьирахь даараӡа аинтерес амоуп, даараӡа аԥсуа бызшәа иацхраауеит, иарбеиуеит акәымзар, џьара аԥырхагак ҟанаҵаӡом. Аусумҭақәа равтор хәҭа-хәҭала дазааҭгылеит ашәҟәқәа иргәылеигалаз атерминқәа реиҭагара аус шымҩаԥысуаз. Аԥсуа бызшәа ган рацәала ухы иаурхәаша рацәоуп, ԥсабаратәны ицәажәоит, иҳәоит Александр Чамагәуа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабранмза 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, уахынлеи ашьыжь аҭыԥқәак рҿы асы леиуеит, иара убас ақәабаа, асабаа. Ҽынла амш бзиоуп, уахынла 2 градуск иҵаауеит, ҽынла 6 градуск рҿынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.